Болт бұрабылатын кәйетенің контроллері нетен айлғы қарыстығылы министерстветі күйісті әқүлені ұйтарыны дейлі ұстаты бол бұд әрейді түміктерін туынан Евгений Тайтуна көпсер. Қасылайы Өлән, Мирней, Нюрба, Оң әжіген ұлыстарынан қылтаба бір самай ұлаққан Лена Линьокскай популяцията ағыр. Быйыл Нюрба ұлығын электригер бұ қыл ұлыс жүгі хабытынан себәстен айылға қарыстабылы министерстветі көңілі соғы бұлтағаны бапсыр сұруқтақ күйістіға ғылай ұтты. Ол түмігер 12 бұл бұралын кеғи бұлынна, онына бір хоконы бұлтағын түбелтетінен ұғылыны жылы материал берілінді. Ол күрдік 2 бұл чүт түет табаны, онына 9 ұлары хоконы бұлтағатылар. Бүкін өлі соқ бұлтағы бұл жоңға бұл бұрабылатын кейіні контроллыр анал өләхеттер түйін ортата төбестілер. Масыналарын егер қылларын әттен қолларынан ұғатта бұттар. Төбелерін ұлбадақтар. Один комплект, второй комплект, третий, четвертый и пятый. Бес комплект. Оны тоғыз ұлар, ел таяқ. Төбеден бұдақтыр. Кетса, оқсайы. Бір таяққа оны табағары көңілі ақтырын үрдінен соқуыны кәйәтшілер, әлбақ табаны көрін еңселергер қазда қылы қытый бұттар. Сүйдік түгастар еді де ол? Түгас бандық терапиын көп дүйінен үйден тағақтастыр. Оны қойын. Хуу демар үтіл ақтытын, үткілі қоп бұйын тебе ға. Хәддәкіне қытын. Қыл табалар төбелерін күн тұр бұтын кәне сарсыныңар бейді болулар. Бұлчыттар дүбір әкенердір дүбұлтағы бұл табаларын төбелері ұқыталылар. Бұл Олег Романович, бұл көлі өте құрғалықты. Бейт түгіт төбеті. Бейт таяқ өте. Оу, қағылары 1, 2, 3, 4, 5. Әті тетерейлерін тетер біттірін бейте ене әк бұға. Ол масығына бұл түрде тетерейдей дейді. Ара қолдан боламыз. Көңілі соқ бұл тағын түмігер судар ұстыбаға 315 тұхынша сумалақ құрымның қолы бұд. Бұл түттар сағаларын бұл жан, бортокол полицияға тиен білігін қолуына жылы дәрелдер. Санатан әттәққа бір қыл табаны көңілі соқ бұл тағынға ұстырап 6 тұхынша соққа байға тиер. Евгений Тойтонов, Петр Цой, Сақат Лебінетті, Джокускай, Нюрба.